Şirin Hanım bak. Matmazel burada, matmazel. Bak. Bak. Nasılsın? Nasılsın? İyi misin? He? Gel. Gel. Bak. Bak. Ceren nasıl bir el yalıyor bir bilsen. Ulan azıcık kalk yani. Bak dişlere bak. Hanımefendi azıcık gel bu tarafa, azıcık bu tarafa gel. Hiç yerinden de kalkmıyor, hiç. Panter. Miau. Hiç sen kalkmaz mısın yerinden ya? Ha? Hiç kalkmaz mısın? Yata ne olacak? Ha? Ne olacak bu böyle yata? Sen kocaman olursun bak yerinden kalkamazsın. Kızım ara sıra yerinden kalk. Kalk. Kalk da oynayalım. Kalk. Az bir kalk. Şuna bak. Hiç. Bak Ceren bak. Yattığı yeri görüyor musun? Koltukta yatıyor. Burada güvenlik görevlisi işini yapıyor. Evet. Burası güvenlik görevlisinin yeri. Bu kulübü onun. Bu da güvenlik görevlisi. Ama yerinden bile kalkmıyor bu bari gezen. Sen ne zaman kalkacaksın? He? Hep oyna böyle. Kalk ya kalk. Kalkmıyor musun? Kalkmıyor mu? Kalkmıyor mu? Kalkmıyor mu? Beni nasıl gıdıklarım şimdi? Seni nasıl gıdıklarım? Kıtık. Bak. Nasıl yalıyor bak. Nasıl yalıyor. Hadi kalk sıra bende hadi. Biraz da sen bana yap hadi. Bak kedi bak fare. Kedi bak bu fare. Kedi fareyle oynuyor. Evet kedi fareyle oynuyor. Shh.
Hadi ben gidiyorum. Ceren ablana bir şey diyor mu? He? Ceren ablana bir şey diyor mu? Bırak yalayıp durma. Ceren ablan gelsin seni götürsün ya. Böyle olmuyor. Ha, kalkacak sandım ya.